King ginuman tabe ake kayo. Pati kawati muri. Ama masang ibat king maya pabalita. Agpangkang San Mateo. Igaya kita onimu. Kalakoda ding mga biyasa, pepakit ya ing anghel ning Ginoo kang Jose king kapamilatan ning metong apaninap nga nakeya. Mibangon ka, idalame ing anak ampong iimana at munta kayo Ehipto. Eko mama ko ka rin hanggang eko sabyan, uling papaninto na ning Herodes ing anak, baning ipapate. Mibangon ni Jose at kanita muring benging ita, dela nala ring miindu at menulakan la para Ehipto. Menatili la ka rin ang gaking mepeya i Herodes. Makanyan metupad ing amanong sinabi na ning Ginoo, king kapamilatan ning propeta. Inawus king lumal ibat Ehipto, ing kanakong anak. Mimwayang emunano i Herodes, inyang abalo ng melin lang niya, karing mga biyasa. Inya pe papate na langan ding anak alalaki, karing king Bethlehem, at karing makalapit at tulugal, ding sablang anak alalaki, nayatin ng adwang banwatwa at pababa, agpangking ikwanang awsisa, karing mga biyasa. Kanita metopad, ingamanong sinabi ning propeta Jeremias, meramdam niya ing siwala karin rama, ngungulangul at manyambitan irakel, tatangisano rin kayang anak, bisang mipamatulan, uling mga matelangan. Ing maya pabalita ning Ginoo. Manaral ko makaluklok, kalibutan. Thank you. Pangalang kapatid, paring konselebrante, kaya katang Eucharistia, Reverend Father Gian Sagum, kaya katang Parish Administrator, Parokya ng Santiago Apostol, Reverend Father Jason Miranda, Guest Priest, Maria Papung Magaral, king kayang postgraduate, Karen King Gregorian University, Roma, Reverend Father Jaikar Silva, ing Parish Vicar na ng San Ticolos de Tolentino, Magabebe, at ikayo mga pong devotos at devotos na ng kakatang patron Santiago Apostol, pagkamalang kong kapatid kay Ginoo. Dindab tayong may basa kan San Mateo, ining ebanghelyo king pamidaw ning biyara ring bingot, ayan kabait-bait. Metong at talapatutu king lugod king Ginoo timong ari da ding hanggang ari. At buli niyang idame Herodes yung Ginoo niya papapatay na lang ding anak manibat adwang banwa hanggang pababa natang kabait-bait. King metong paninap ano yung anghel kan San Jose makuka
ngunta kayo Ehipto, bayang miligtas ing anak. Kaya niya kaitawo ing tagapagligtas, linigtas de na ing San Jose. Huling nung yan ay linigtas king persekusyon ng Herodes. Alatang talapangabos, metay niya. Kanya akakit siya kaya nitang importante ng papel San Jose. At itawag ka tinging Betis, ing piyesta na ning 30, maka-dedikarya kang San Jose, antimong karpintero, yung kapanintunan tamo, kiti. Ya siguro kaya nitama kiting figura ng San Jose, ng ninuya, at nanong dapat ang pagkapusan king kayang kabanalan. Muna protectoria. Protectoria at sana, number 1, panwalo tayong piye. Kasi kay may mga panahon na moderno, lakas na Amerika, Europa, Canada, legal ya po yung abortion. Ya, may nga rin lang Herodes, din gobyerno legal at papapatela, ang Pangulo bibait kay nga tiyanan indura. Imarugula injustice kaya ni alang katarungan, o ba't i-abort may anak mo, ima mo ay naka-inabort, o tingin nga po na i-abort may, masaya pong pakibatan nita na ika makibat kaya nga pong gino. O ti-abort may anak mo nga lang kasalanan, may gulisak, may pulay, may takas. Yan nga ng Mother Teresa, the first place of violence is the womb. Lamay ng banala madre, imunang dili nga ng gera, violensya, yapin king siya pupuna na ning ima king abortion. At iti dinantayang practical aplikasyon. We have to be pro-life. Ang Katoliko ka lang, pro-life ya. Yang pandualo tamo yung biye, ibe inosenti rin, anak kamalating rin. Protection ng tala rin, matuwa. Uling ka rin mo naman kayo Europa, at tila sasabihan na euthanasia. Potang yan kaya kang pengari, malabat na yung makukumatos, asabang may kang doktor, patayin mo na himako, injection naman Demerol, matudtudyo ay namigising. Ya, doon po na, yung moderno la rin bansa nga rin, eta mo pakyapusan yung immoralidad para tupad na ng gobyerno ra. Euthanasia, London, Ausending, sweet death, di pa ni mayap. Manailang death sweet, makatakot tayo yung death. That is painful. Po, number 3, protect the poor. Kailangan ng gobyerno tamo, kaya kayang budget, pakyapela rin pakakalulo for the common good. Uling, makalunis yung kikatang bansa, utang, international utang. At tala bayaran din, at dahil mamaya, dilapin dahil nga puyo, tutuking generasyon. Tintang utang, makakaliwan na po rin pagkakalulo. Proteksyonan tala dahil pagkakalulo. Proteksyonan tamang injustice. Ne po, makalunos na kay dahil mipipimpin kayong gilid na ni sosyedad. At mo rin makasukol, na kayo magbisa akong provincial jail, ang Fernando. Lapitan na ako na may itong prisionero nga na, among sopan mo ko. Anam niyang banway ka na akong termino. O walo na akong banway, kaya niya ako palinwal. Ha? Injustice na Justice delayed. Injustice. Himbo naman ito. O sila tanan kay Drilon. Matang maganda naman ng panayon ng Kori. O ako, Mr. Secretary of Justice, ating kong meto nga makausukol kaya ni, ayarin na yung termino na
O tayo may dinan parol. Ako, pa, sila tana ako. Palwalang minapuan. Palwalang minapuan. No, nung wala sasawag pa rin kalulu, natin na lang kalulu. Alang-alang nga karapat. Yapin, Yesus, may bait yan tinga nakamalati para ipakilala na kaya katamo king selebrasyon ng Pasko kaya kareng mabandi, kareng popular, kareng piyasa, kareng mata sa posisyon kay sosyalidad. Doon na yung Pasko, na sabi, may bait yan busalta mo yung talapagligtas. Anting bingot amay na malati, alang nga karapat, nung yan ay pasuswan ng birian, Mateya, Yesus, nung yan ay lampinan, yan ay dilwan, nung yan ay imuan, nung yan ay linisya na daya, perne. Kanita, Yesus, pakilala na, kapantera kayo ikong pakakalulong may na. Ating kong solidaridad, pamisan metong kaya kayong pakakalulong, ay usapon ing sarili yun. Kaluguran na kayo. Ikaw nga lang apangan, alang kapanintunan, may na, alang bale, alang kapanintunan, alang panyaling panulo. Yami bait ko anting pingot para ipakilala ko kaya kayo, yung kaya kayong human condition, buriya ko yung dinan pag-asa. Nya, yung pangabait ng Jesus, king metong alalabangan, babiya pong hope, courage, and fulfillment. Nya, ang kiyang parangalan tayo sa Tiago, at kakalimuan, kingatsita pa kayong Pasko, ang kayong Lord's Baptism, Pasko pa po. At sana kakalimuan din yung mga importanteng mensahe na ng Ebanghelyo kaya katamo. Pro-life, pro-poor, pro-weak, for the common good, anti-corruption, anti-abortion. Gustong din yung makanya na prinsipyo, ilang payiral ta aking piyatamo, ang biyaning Pilipino maging kaya kitakit, kaya puri-puri, ampong tunay makabiyay, kabaldugan king katang salpantayanan. Amen.